Ача лапамӗ пулмалла, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли хатӗр-хӗтӗр вырнаҫтармалла, тимӗр утсем лартмалли вырӑн йӗркелемелле. Кӑҫал республикӑра 500 ытла картише хӑтлӑх кӗртмелле. Комсомольски салинче пурӑнакансем ҫак улшӑнусене тахҫантанпах кӗтнӗ. Марина Фадеева упӑшкипе икӗ ача ӳстереҫҫӗ. Ялта пулсан та пурӑнмалли условисем хуларинчен пӗрре те кая мар иккен. Анчах та ҫурт тавра хӑтлӑх ҫукки чуна ыраттарать. Пирӗн ачасем тухса вылясассӑн та таҫта ҫӳреҫҫӗ, хамӑр куҫ умне курӑнмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӳречерен пӑхсанах ачасем кил умӗнче вылянине курсанах хамӑрах лӑпланатпӑр, ачасем ниҫта та ҫӳремеҫҫӗ тесе. Хамӑр патра спорт площадкине туса параҫҫӗ тенине илтсессӗн питӗ савӑнтӑмӑр, чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр туса парасса. Ҫак ырлӑх Совет Союзӗн паттӑрӗ Иван Кабалин ячӗллӗ микрорайонта пур картише те ҫитмелле. Унсӑр пуҫне тата икӗ микрорайона хӑтлӑх кӗртмелле. Ҫуртсем умӗнче ҫӗнӗ асфальт сарӗҫ, тротуарсене тирпейлӗҫ. Кану вырӑнӗсем пулӗҫ, хунарсем вырнаҫтарӗҫ. Палӑртнине пурнӑҫлама республика хыснинчен пурӗ 25 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче ӗҫсене пуҫлама палӑртаҫҫӗ. Паянхи куна виҫӗ проект та хатӗр. Вӗсем пурте эксперт тӗрӗслевне ӑнӑҫлӑ тухнӑ. Тата эпир тепӗр проект саккас турӑмӑр. Вӑл ӗнтӗ хӑвӑрах куратӑр, Комсомольски сали малалла аталанса пырать, ӳссе нумай хваттерлӗ ҫуртсем ӳссе пыраҫҫӗ. Ҫак микрорайонти 15, 16, 17-мӗш ҫурт нумай хваттерлӗ ҫурт йӗри-тавра та тата тепӗр ача-пӑча спорт площадки кун ҫути кӑтартасшӑн. Пурӑнмалли майсем тивӗҫлӗ шайра пулсан ялтах тӗпленме кӑмӑл тӑвакан ҫамрӑксем те ытларах пулӗччӗҫ. Каҫалсем ҫакна тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков, Рифат Фаткулин, Валерий Резюков.